Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu karing panalangin tamu. Christopher Dungo, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad, Lisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Genaro Guanlao, Roy and Rona Angeles, Deng and Puring Lapus, Boboy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Fontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Cristal Micaela Manila, Jenny Caminea and Clark Jacob David, Sean, Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Pasencia Sanchez, Eileen Manialak, Randolph Sanchez, Danganan and Tenioso family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth, Bay and June David, Joe Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Duch, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Arlene, Nelson and Randy David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Alfred Jr., Alicia, John Alfred, April, Aliana, Anika Kayanan, Angela Minaves, Bong and Jasmine Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene, Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Monri and Marijo Marquez, Flor de Lisa, Ramon, Christian and Christine Campos. Para king makapasubaling kayadwanan di Con, Lian, Rachel David, Lexter and Leah Palting, James Benedict Layug, Kosh Gadi, Annie Vichelle Santiago, George and Marilyn Hinco, Bernard and Richie Rivera, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ralph, Hazel, John Romel, April, Rodenel, Carlota, Raymar, Mariel Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet, Rexen and Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, Maria Aurora Yuzon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Ligaya and Juanito David, Elsa Larves, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Adrian, Aaron, and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Julie, Samuel, Jonas and Junel Alvin Tupas, Clarita, Clarice, Clarice Katumber, Jessica Marin, Rain Santosildes, Melanie Pasia, Flor Gal, Vangie Renomerak. Para king malagwang kapaldanan di Enrique and Lutgarda Jimeno, Paquito Kayanan, Elaine Luna, Felicima Pangan, Jonalyn Regala, Liza Matias, Miling Giao, Paul Raul Lenny Gosum, Dionisio Cuenco, Calvin Cortez, Marsing Lagman, Mylene Pamintuan, Alfredo Serrano, Efren Padilla, Ramoncito Reyes, Ruperto Fontanos Jr., Prince Gerson Punzalan, Angel, Eleno, Demetria, Raimundo Sunglao, Remigio Gosum Sr., Francis Gilbert Mahia, Miniela Bria Danganan, Sammy Soriano, Rosario Mendoza, Jean Carlo Bautista, Karen Bautista, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Manialak, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Araceli Valerio, Lides Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Germaine Fancher, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Proculo Reves, Alberto Roque, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Dayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua da ri Eduardo de la Cruz, Joel Torres, Hidencio Reynaldo, Luz, Deylinda, Corazon, Eduardo Yap, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Romeo, Gloria, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Antonio, Edgardo, Emelda, Miguel, Romeo, Dominador, Florentino, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Milagrosa, Apolonio, Jenny Manlutak, Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Avery, Christian, Eufrasia, Ruperto Senior, Consolacion, Priscila, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Junior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harvin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Austin, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Eulogio, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Rupen Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jenalyn, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Jerry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Horela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Robert, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Henry, Remigio, Martin Junior, Luciano Senior and Junior, Martin Senior, Danilo, Marvin, Eufrensinia, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Magbalik ka, magbalik ka kanakung likuran. Magbalik ka, magbalik ka, sala mu pa'y gulatan. Magbalik ka, magbalik ka, balen kung likuran. Tungud ku kanaku kapas, ngeni't kapilan man. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, dakal tamu pu panalangin kaniting banal a misa. Muna pu panalangin tayang tagumpe ampong kapayapan na ning maragul a rally para kang Leni bukas gatpanapun king Robinson, San Fernando. Panalangin tala pu, lalung-lalu na reng anak tamu, deng tuki kaniting rally, na sana bendisyunan no ning Ginung Dios, manakit la sanang pag-asa kaniting gagawan da, at tula kaniting sakripisyu da. Panalangin taya mu naman pu ing parokya tamu na magsadya king daratang a malyaldo, na sana alang kasasagkulan iting gampanan tamung kapagmasusyan king pamailasat, kamatayan, at pangasubling mie ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin tala pu reng familia tamu, ding sarili tang intensyon, lalung-lalu na ring kakaluguran, manyawad panalangin kekatamu, lalung-lalu na ring kapatad tamung masakit, na sana iligtas no ning Ginu king nanuman kapahamakan, nanuman kasalanan, at nanuman kapanamdaman. At tauli pung dili, panalangin tayang bansa tamu na magsadya pu para king daratang a halalan kabilugan a bansa. Tahimik tala pu saguling panalangin deting malukang intensyon king Dios a Ginu tamu. Ikang migligtas karing kalulung manalig keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Anak nang Dios a mituburan ban mibulalag karing kayang dapat, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekaming sikanan, santungan, at talapagligtas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu sana kekami ing kapatawaran mu, at iligtas mu kami king pangaalipan king kasalanan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding sabla daramdaman ku lang bubulung. Makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, Panenayan da ing kakung pangabagsak. Ngarang sasabi, "Marahil akwa nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan." Dapot ika, Ginu, atiu ka siping ku, masikan ka ampong mayupaya, at detang kakung maglupig mangabula. Mangapakarine lang alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. E na makalingwan kapilan man ing karelang kamarinayan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangabiran, taung makatuliran keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Inya paburen mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kalaban ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Pagkanta ye ing Ginu, purian ye ing Ginu. Liligtas na la ring magigipit king upaya da ring taung e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ulitan taya pu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung magdepensa. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul a e mauugun, anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ing kakung Dios, batu ya waring matibe a magdepensa kaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sablang kalaban. Pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Makagapus ku karing tali ning kamatayan. Tatange na ku ning masalusung agus ning kasiran. Miras ku king bingit ning kamatayan, atyu na ku king oras ning kawakasan. Pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaniting gipit kung kabilian, ing Ginu ya ing kanakung inaus. King templo na kakung bosis dimdam na, kakung saingsing miras king panamdam na. Pakibat. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu lang dinamput batu ring Judio, bareng basibasan i Jesus. Anya sinabi na karela, "Pepakitanan da kayung dakal a mayap a dapat ibat king Ibpa. Isanu kareti ing sangkan ning pamamasibas yu kanaku?" Pekibat da, "Babasibasan da ka e uli na ning mayap mung dapat, nune uli na ning pamaglapastangan mu king Dios, uling migbansag kang Dios kabang metung ka mung tau." Mekibat ya i Jesus karela, "E wari makasulat king kekayung kautusan, sinabi ku, Dios kayu? Nung ausan na lang Dios ding kautusan, ding taung dininan na ning Dios king amanu na, e malyaring payalian ing kasulatan. Pinili na kayu ning Ibpa at tinubud keti king yatu. Makananu yung asabi kanaku ngeni ing lalapastanganan ke ing Dios, uling sinabi kung aku ing Anak ning Dios? Nung e ku la daraptan ding parapat nang Ibpa ku, e kayu sukat maniwala kanaku. Nung daraptan ku la, agyang e kayu maniwala kanaku, karin mu mang dapat ku, sukat kayung maniwala, ban abalu yu at aintindian king ing Ibpa atyu kanaku, at aku atyu ku kaya. At pasibayu reng pekikwanan dakpan i Jesus, dapot ikwa na lang apangilagan. Pasibayu yang minta i Jesus king kasumangid na ning ilug ning Jordan, king lugal nung nu ya minunang meminyag i Juan. Menatili ya karin at dakal lang tau ring minta kang Jesus, ngara, ala yang depat a milagru i Juan, dapot tutu ing sablang bage sinabi na tungkul king taung iti. At dakal la ring taung meniwala kang Jesus. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. So, kabang sisimba tamu kaniting misa, e yu pu sana kakalinuan detang intention, sinabi ku nandin para kekatamu ngan. Pero bayu ta pu pumunta karin, lon taya pa ing ebanghelyu. Ing sitwasyun na ning Ginu kanitang ebanghelyu, medyu masela na. Mapali ne bili ing Ginu. Buri da neng pamasibasan deng Hudyu, buri da neng dakpan ampon paten. Uling e da na atanggap itang sasabian nang anak ne ning Dios, ing Ibpa ampo ya metung na la mu. So mapali ne pu ing Ginu. Iwasan da ne ring dakal a tau. Delikadu ne ing sitwasyun ning Ginu. At keng makanyan a sitwasyun, nang gewa na ning Ginu? Ita mu man pu neng kai mibibili ta keng maselan a sitwasyun, mapaling sitwasyun, mapaling kabilian, sipit at gipit a sitwasyun. Manigaral tamu pung metung o adua king gewa na ning Ginu. Anyang mapali na ing sitwasyun ning Ginu, nang gewa na? E no siguran, e no inatake, e no penumbuk detang mamasibas kaya, e no pelmura detang mamarsala kaya. Ali pu, nang gewa na? Simple mu pu. Pasibayu yang minta i Jesus king sumangid ning ilug Jordan, nung nukarin ya minunang mebinyag kang Juan. Igunaman taya pu ita saguli. Maibug da neng basibasan ing Ginu, buri da neng dakpan, planu da neng paten. E ya tinalakad i Jesus, e no siguran, e ya mekibat, ali pu. Tahimik yang meko, minta king lugar nung nukarin ya megumpisang bininyag neng Juan. Anyang mikakunu ya ing Ginu, anyang magkasakit ya keng sitwasyun na. Anyang sigurung e na na atanggap ing malilyari kaya, ya man magugulu ne. E na balu obat kaya pa ning gagawan na, ot buri de pang paten ding tau. Nang gewa na? Mibalik ya pu nu ya megumpisa. Mibalik ya nu ne minunang dimdam ing boses ning Ibpa, "Ika ing anak kung pakamalan, keka matutula ku." Mibalik ya nune dimdam ing aus na ning Ginu. Mibalik ya nung nukarin megumpisa yang masigasig ampong masibag ipanaral ne ing Mayap a Balita. Mibalik ya ketang lugar nung nukarin ya megumpisang darapat mayap karing Judio. Ita mu ing gewa na ning Ginu. Minsan pu ating miasawang mamroblema la, mipate la, pate, talagang pate. Kaybat ing lalaki, gewa na ngan inggang dapat nang gawan, pero ing babai, e ne pa rin pakisabian. Bandang tauli, minta ya keng pari ing lalaki, ana, "Among," ana, "nanu pung gawan ku keng asawa ku? Gewa ku na ngan. Silatanan keng love letter pasibayu, panuli keng chocolate, sasali keng bulaklak, aku nang manos platu, aku nang mamipi bale, aku nang maglinis king bale, mamintu ku, e ke pakibatan, gewa ku na ngan e gana-gana," ngana, "e na ku pa pakisabian. Nanung dapat kung gawan?" ngana. Ngana ning pari kaya, "Simple mu, gawan mung pasibayu, ulitan mu la detang gewa mu." Do them all over again. Buri nang sabian, dirimla kong miasawa, mipate kayu, balikan yu mu. Anyang minuna kang tinangu keng asawa mu, anyang pengaku meng banua't bituin kaya, anyang minuna kong kinasal king altar, itang minuna yung date, minuna, balikan mu mu. At maniwala ku, mibalik mu rin, mibalik mu rin itang dating pali ning lugud yu. Potang maibug mu neng paten ning anak mu. Potang maibug mu neng lupurisan uling amisya ya buntuk. Potang e mu ne ayagwanta, maibug na ka sumuku keng anak mu. Balikan mu mu. Anyang minuna meng bait ing anak a ini, anyang kakargan meng mitmung tula, anyang pagmasdan meng at nakakakuswelu, anyang kalya na ka anyang malati ya, at ditak-ditak, daragul ya. Balikan mu mu itang minuna. Anggang kekami pung pari, potang sabian dang milalako na ke gana, balamu ala nang bokasyun, balamu e mi ne panamdaman ing aus na ning Ginu, balamu sira na ke lub. Sabian da pu ring makatuang pari kekami, "Loko, balikan yu mu anyang me-ordain kayu. Balikan yu mu anyang sinakab kayu arapan na ning altar. Balikan yu mu retang grasyang tinggap yu ing milabas. Balikan yu mu itang marimla nang aus ning Dios keka, itang abak a maranun anyang ma-ordain ka. Balikan mu mu at akit meng pasibayu ing bokasyun mu." Den man pu mikapatad, potang e la misasabi, nang gawan da, ipag-handshake la, kad na la misabing pasibayu, ali, e ka de la man bubulad. E kad magsadya yan ditak pansit ing metung. E kad kumbiran ya mu. E kad datang ya. Miluklukan la, at agnang dang kanan itang pansit. Kaybat, ala, yari na. Yari na ing pamisabi, yari na ing pate, mikapatad nong pasibayu. Ini pu ing mayap a balita kekatamu, ining sasabian na ning Ginu kekatamu. Nung masisira ko lub, nung menasakit kayu, nung mebigu kayu, nung demusak ding dangal yu, nung atin lang gewang matsura kekayu, e ko masisira lub. Balikan yu mu itang minunang tinggap ye ing aus ning lugud, dimdam ye ing marimlang aus ning Ginu, at tinggap ye ing kayang grasya. Mibalik kayu mu, nukarin kayu megumpisa. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios para karing kapatad tamung mag-birthday, lalung-lalu na i Bernabe Manguera, Jimmy Hinco, Maxima David, Genaro Guanlao, Cecilia Nulud, Zenaida Kiambao, Joseph Montemayor, Kate Ryan Pino, Nicole Sharon, Rita David, Jasper Hinco, Dolly Lopez. Para karing intensyon nang Michelle Pineda, Ife Tubig, para king payapan nang pamaglakbeng Corazon Marukut at ing kayang familia, para king kapatad tamung masakit, i Marites Ducut, ampo i Ursula, para king kaladua nang Encarnacion Villanueva, Ricardo, Trifonio Manlutak, Ramon at Josefina Ricafort, at ing sablang masakit na manyawad karing kekatamung panalangin. Tahimik tala ngening panalangin, pati na ring sarili tamung intensyon. O Dios a Ibpa mi, saupan mu keng mibabalik paminsan-minsan king lugar nung nu mi minunang atab mu ing grasya mu, ing aus mu, ing bendisyun mu. Sapat para dinan mu keng sikanan lub pasibayu para sumulung king bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ding ain a daraun mi king kekang altar, saupan da ke sanang magkamit alang anggang kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minie sikanan para ipasyag ning metung yatu ing pamangabus karing sabla. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la reng kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layun pupurian, uling ing usuk at liligtas ne ing yatu, uling ing usuk at liligtas ne ing yatu. Ibpa, uling kaluguran da ka, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miaubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ining Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kapabaluan, bukas pu alas 8 ning abak, ikami ngan pari keti Pampanga, magmisa ke pu king katedral para keng pamamendisyon ding banal a laru. Ikami mu pung pari at uling medyo maselan pa ing sitwasyon, e la pa mu pu kumbiradu reng laiko. Kaybat ita pung gatpanapun, agkatan da ko ngan pu. Mikit-ikit keni pisamban, ala 1 ning gatpanapun, kaybat alas 2, ume tana pung munta king Robinson Starmills king San Fernando, para king maragulan a rally para kang Leni Robredo. Atin pung mapilan libreng t-shirt para karing kayanakan a tuki, atin pung mialiwang paraphernalia na pamie mi, bukas na pung gatpanapun mipamie, pulseras, pink banners, e, gana atin pung mamie merienda. So, abe-abe tamu pu karin, magumpisang alas 2, angga pung alas 7, alas 8, alas 9. E ta balu. Anggang king tauling pamagsalita nang Leni, karin king Robinson, San Fernando. Deta pung malakwan e mituki, anyaduan ku pung panalangin yu kami, panalangin ye ing bansa tamu, panalangin ye ing daratang tamung halalan na importante para kekatamung Katoliko ampong Kristiyanu. So, ala pung misa keti bukas pu, alang anticipated mass keti, uling Domingo, Domingo na ne pu ning palaspas. Mikit-ikit tamung alas 4 ning ganingaldo ngening Domingo, keta king Santa Ursula Basketball Court, kaybat magumpisa ing pamamendisyon palaspas, alas 5, magprosesyon tamu, mibalik keti king tennis court, nung nukarin ing primerung misa, gampanan ya kilwal, alas 6 ning abak, ing misa ning pamailasa ning Ginu. Kaybat deta pung tutuki, alas 9 ampong alas 5:30. Ala pa mu pung binyag ngening Dominggung daratang. Kaybat atad ya pu ing kordero, alas 11 ning abak, keta kang Atsinggay, kapatad nang Mayor Dante, king San Miguel pu. Atad ya karin ing kordero, nung nukarin manatili ya anggang Huwebes Santo, dakitan yang pasibayu, Huwebes Santo, alas 3 ning gatpanapun. So, deta pa mu pu ring ibie kung schedule kekayu. Then, panga Lunes anggang Miyerkules, atin tamu pung misang 5:30 ning gatpanapun, ating mini recollection, nung nukarin atin tamung kumbiradung pari para mamie recollection ampong magmisa karetang atlung aldong misang areta ning Lunes Santo, Miyerkules Santo, anggang Miyerkules Santo. Nung magpuni ko pu karing pibale-bale yu, okay mu pu, gawan yu keng pibale-bale yu, pero e na ko pu managkat, manaus tau. Pota magiging ya pang sangkan ning pamanawang COVID na naman, atin na naman pung bayung variant ning COVID. E ku balu, pialu yang Omicron, ampong kay, mas mabilis ya pung makayawa. King Hong Kong, e ku balu, pilan no reng me-COVID na naman. King China, atin na naman COVID. So, mimingat tamu pu, mimingat tamu pu. Isipan mi, mag-meeting la pu ngeni reng PPC, ngeni pu king gazebo ngeni, para pisabian nung uling makanini na naman ing sitwasyun, delikadu na naman, para pisabian nung balaus tayung prosesyon, nung kay, nanu. So, pisabian mi ya pa mu pu, at lonlon ta na mu pu, dening daratang a aldo, nung talagang pwede na, manawa na, ing gampanan tamu ngan, deng seremonyas ning malialdo. So, mipapanalangin ta pu, panalangin ye ing balang metung at metung kekatamu, panalangin ye ing parokya tamu, ding anak tamu, ampo ing bansa tamu. Ita mu pu, dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad tamu. At para pu kareting malukang intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.